Dziobą w PRL-u. I na kejsi jak zawdy o szaroku, znaczy się kole 12 we południe do kaczmy, a sam łoros napaszną mnie jeden hop. No mi się znajomy, chociaż tak nie do ostatka. Sergus Kojgin! O, a jednak mi się nie zdobało. Witaj, Jork, co tam ucia? Pytam się go i wartko próbuje się wspomnieć, kej tyż to widzieliśmy się ostatnio. Ja, studyrowaliśmy do kupy jeszcze z 2 kamratami we Gliwicach na Politechnice, tela, co te kamraty dawno już pitli do dawniejszego F-u, a ino ostał sam w tym moim hajmacie. Oni bez mać też wykludzili się do jej hajmatu, tela ino, co się o nim wspomnieli, kej ino o roztomajtym takim miglancu łozewżyli granica do Niemiec. Wleźliśmy rań do mojego szynku, on obsztalowo po zajdlu biegu i po sznapsie, jak zawdy przy Niemcach ze łodzysku musiał jak zabulić za ten obsztalony i ten mój kamrat Jork napocznął rozprawiać. Wiesz, Eugen, wiesz, to był grudzień 1981 roku. Ja, pamiętam, w ten czas ja respektował ta trzecia wojna światowa. I to był grudzień 81, kiedy mój szwigier, fater, miarkujesz ojciec od mojej Dolores, powiedział, że lajsnymy się koza. Tak powiedział, nie cygaj, no koza. I nie chodziło mu się o taki hańcung, mianowany u nas kozum, ino o richtyczno ciga. Szwigier nigdy niczego nie cichtował w doma, no ale nad nasze protesty i że napierona nam ciga, łostował niezruszony i twierdził, a będzie se godzina lotać po placu i tela. O Jorge, przeca to jego chałupa, jego plac, nie? No dom ci do kamrata. Nie idzie o to. Po ta ciga trzeba było jechać na 200 kilometrów do Pampunia, w której czoją skali. Ze malucha trzeba było jeszcze wymontować zadni zic i wypolstrować całki zadek autoka folium, co by ta ciga jakoś ich do domu przykludzić. No wol trafiło na mnie, by ta szwigier fatrowo festnie geferlich rajza, to miał malucha ze dynamem, ten miarkuje, o co idzie bez zima ze takim autokiem. No i o tam nigdy malucha nie miał, wiesz, no, a większego auta to już nie wiem. Jedna strona to było ganz einfach. 3 godzinki i byliśmy u tego Pampunia. Kaj się pokazało, i że ten istny nie ma ino jednej cigi łomianie luźka, bo ta luźka miała jeszcze modę. Bolka i lolka. Bierzesz ciga, to i bierzesz te capliki. To się mieli uciecha, Jork, prawda? Hopie, to się można z doni możebne, ale zapakowaliśmy te 3 cigi ze zadku do tego malucha. Knap było tak, i że ta luźka trzymała łeb między nami z przodku i wydawała pełne trwogi bez jakiejś 150 kilometrów. Byliśmy już mocno ze 20 kilometrów od chajpy, kiedy za krzoka wyfuknął milicjant z elizokiem. Letko ćmawo już, bo milicjant sztramskim krokiem przyjrzał ku malowi, szwigier otwarł okno, milicjant nachylał się, żeby kuknąć rań i uwidział. Powiedział 2 chopa siedzących sztram we przyciśniętych na fest do przodku zeslach, jakoś szkociniasto masa ze zadku i srogi cigowy łeb między nimi robiące no o jezderku się dziobą, wrzesknął milicjant i cofnął się gwałtownie. No Jork, ja mu się blank nie dziwuje, daj się Eugen. Wiesz, Eugen, roztomajcie to w ten czas, było z tymi milicjantoma. Ten razinku chyba był wierzący. Deczko zetrwało, podwie się pun władza, nie spamiętał. Bali po chwilce ryknął śmiechem, na ostatku skończyła się maluśką ino sztrofą i że to bezmać 5 osób we maluchu. A cigi szli jeszcze długo po tym, jak my ze tą moją Dolores śmietli do tych richtig fajnych Niemiec. Wspominał swojego kamrata Eugen z Pnioków.